Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel saya, Nurhayu GMC. Perkenalkan, saya merupakan mitra resmi dari Armina Daily. Nah, di kesempatan kali ini, di video kali ini, saya mau membahas tentang kesehatan si kecil. Saya tidak mau menggurui atau gimana, tapi saya hanya akan berbagi tips saja untuk ibu-ibu. Tentunya seperti saya juga, ibu rumah tangga dengan anak yang masih kecil, pasti kadang khawatir obat-obatan yang mungkin harus dikonsumsi anak itu apa yang baik, kemudian bagaimana cara menjaga daya tahan tubuh anak agar tidak mudah terserang sakit. Apalagi di musim pandemi seperti ini yang di luar ataupun aktivitas di luar, kadang di rumah pun itu masih harus was-was atau waspada. Dan juga di saat ini pun musim hujan, musim yang tidak bisa ditentukan, kadang hujan, kadang panas. Meskipun ini sudah bulan apa, tapi kadang beberapa kali hujan masih turun, dan itu bisa rawan untuk kesehatan anak kalau anak tidak memiliki daya tahan tubuh yang kuat. Nah, di video kali ini saya mau mengenalkan salah satu produk yang biasa dikonsumsi oleh anak saya maupun dikonsumsi oleh anak-anak teman-teman saya semua, yaitu Propolis Asia Pro. Kenapa kami semua mempercayakan kesehatan anak kami, tidak hanya anak sih, tapi juga untuk kesehatan keluarga kami dengan sebotol kecil Asia Pro tadi seperti ini. Satu box itu isi satu botol 7 ml. Nah, ini kenapa kita mempercayakan kesehatan anak. Kalau misalkan anak batuk, pilek, atau mungkin panas, demam, atau mungkin ada radang pencernaan, ada amandel, atau mungkin sakit-sakit yang lain, kalau kita terlalu sering memberikan obat-obatan kimia, obat-obatan apotik, atau obat-obatan dokter, maka bisa berbahaya juga untuk kesehatan anak di kemudian hari kalau terlalu sering. Nah, itu kenapa saya menyarankan lebih baik untuk menjaga kesehatan anak kita menggunakan produk herbal saja. Jadi Asia Pro ini terdiri dari 3 herbal, yaitu propolis, habatus sauda, dan madu. Nah, ketiganya ini insya Allah sudah sesuai anjuran dalam Al-Quran dan hadis untuk pengobatan manusia. Jadi manfaatnya tidak hanya untuk orang dewasa, tapi untuk kesehatan anak-anak pun sangat baik. Jadi anak lebih terhindar dari bahayanya obat-obatan kimia kayak gitu, dan tidak membuat ketergantungan tentunya. Ini juga bisa meningkatkan daya tahan tubuh anak. Kalau anak saya misalkan batuk, pilek, atau mungkin capean, atau mungkin apapun, alhamdulillah bisa teratasi dengan Asia Pro ini saja. Dan ini penggunaannya praktis, anak-anak nggak perlu takut kepahitan atau gimana, enggak, karena rasanya tidak seperti propolis atau habatus sauda di luaran sana yang mungkin rasanya pahit atau getir, tapi alhamdulillah ini rasanya ada manis-manisnya karena ada tambahan madunya. Jadi untuk anak-anak itu juga cocok kan, yang batuk, pilek, atau kayak gitu. Jadi ini tinggal diteteskan saja ke anak. Penggunaannya juga praktis, meskipun anak-anak atau dewasa cukup diteteskan di bawah lidah. Kalau untuk anak-anak cukup 1 tetes. Kalau pada saat si kecil sedang sakit itu bisa 2 kali sehari atau 3 kali sehari, masing-masing 1 tetes. Tapi kalau untuk yang hanya menjaga daya tahan tubuh agar tidak mudah terserang penyakit, tidak mudah tertular penyakit oleh teman-temannya atau lingkungannya, itu cukup 1 tetes saja setiap hari setelah bangun tidur. Jadi sudah bebas dari alkohol dan juga zat lilin, jadi dikonsumsi jangka panjang pun itu sangat aman Bapak Ibu. Dan ini benar-benar alami, sudah lolos uji, mulai dari lolos uji laboratorium UI, Nanotex, kemudian National Taiwan University, BPPT, ini semuanya sudah lengkap. Dan juga tentunya sudah halal dan juga BPOM. Jadi Bapak Ibu nggak perlu khawatir nih untuk memberikan Asia Pro untuk kesehatan si kecil. Mungkin itu yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf jika ada salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.